Hello jirpo atum, jo la ne jirpo abangke game pathu lok lang dei yo. Kesang lo non ko ke, netum la wiring pen kesang lo. La false ceiling atum ta nai tangdun yo, langmesen lo, ne nangpaklang pon lapu dei angton pen ho. Jo, lahai ta nai tangdun yo false ceiling a group atum ta yo. Lake langmesen ma jirpo atum. Ako nangpaklang pon thupo dei, lapu nathu an nangpaklang pon lapu ho. Ko-an an alangme ma, aroom ko-an an the ma. Netum si klem lo he anta, keklem abang netum lo he. Jo. Tangdappo. Apor en tan lo, la ahem aroom the tan tan mat. Jo, pu-an ta nangpaklang ponpo yo. Jo. Jo, langmesen ma jirpo atum. Mo comment along nangthan tha dei ho. Langmesen pulote. Itum jirpo pensi kecherap lo ke yo. Nanglangdun ding o. Jo, dai tanglo jirpo atum. Angsong dip tanglo yo, false ceiling. Pu-an ta lo dei, pu ke, pu langdam lang ho. Dak yo, kesang adim lo dak ke, kitchen aroom lo, han an tun adim lo yo. Yo. Dip tang thai lo pu ke, pu dolang anta jo. Aroom do tan mat. Penang an apor ta nang lo ke. Jo, lapu yo lake, jirpo lo lata. False ceiling keklem abang lo lata. Jo. Hai tang ho. Jo, ke non ke kedam thulo yo. Lake jo, mo pen a game abang ke yo. Lake.